Menike apa ki maksudnya pergi tekar dua kapa kira, ya, dua paka, dua kapa na penuh diki maksudnya, berjalangan. Akhirnya jalan challenge. Akhirnya, maksudnya, bodoh. Pasti dia ini video sih. Dia ada video, Bang. Ya. Lawan aku mata aja sih. Tiga ni tajeng. Turun, oh, makanya teh turun, turun. Aksara Langit. Selamat bergabung. Inisial S, oh, Nure. Iye, pacce sama Titi. Tajeng ni, mabong-bong siba Titi. Ambo Nezi. Iye, ba, najemmu ka seni Titi. Dewe najemmu ka, menang ka sudah seni Titi. 2-1, skor normalna. Skor, ada skorku. Oke, Ambo, pada mantu sudah on, mau PKC acara gitu, salam. Salam dari Titi. Siap, Bang Al. Siap, siap. Thank you sudah support malam ini. Thank you. Berkah selalu. Amin. Next time ketemu-ketemu jalan-jalan di sini ke warkop. Undangi, Re, undang. Di, coba lo. Iya. Nengka. Bang Al, thank you, Bang Al. Insya Allah. Pakue. Maloka ko konser. Pakue, Pakue, Pakue. Pakue. Kolaka Utara. Silong, oke, sabar dulu, Sengkang. Halo, Sengkang. Jadi bagaimana ini? Jadi bagaimana ini? Mau ko main, aga iko? Tapi mau ko main? Aga lo tu ga? Aga. Mau ka main, tapi ai, jangan me pakai. Tapi itu pakai takaran-takaran. Nek mau kalah ka jadi semu. Ilo karasiri, ilo karasi la penya, de musuro la ka penya timunna. Liu suru ko. Oh, dena, belum timunnu. Ya, iko mambo na, ambo podako ambo na, ambo podako na, ambo. Ya, apa iko mupaya mabbelle, ambo, aku matinro ko. Sama iko. Nih, jelo na siapa keseluruhan, Son. Siapa seluruhan? 200, 200. Oh iya, apa kiri ya, kawan? Ih, aku siri. Jana, ya apa? Jadi, Pak, mappikir aku dia. Paling dia, Pak, iya, apa, ai? Nengka aku ya di bawah dia, kita lihat. Bagina, boy. To, natanrai me to, kan repai to, Mbo, tapi engka nunang, engka bekasna wala to, pijai, Sulawesi Pute to, Sulawesi Pute dolo. Ko anu, pokoroi rohe, ku tongkoi. Na manessai Sulawesi, na Sulawesi Pute to, nanno. Aga challenge na tino. Aga lomo, aga lomo, Mbo, ah. Iya, siapa rumah mau tempati sekarang? Itu rumahnya orang, nih, orang siri. Keluargamu? Ya, dong, dong. Kampungna Ketawi. Oh, kampungna Ketawi cocok jadi ringan-ringan ada di sekitaran rumah. Oke. Nah, aga. Minta pinjam celana dalamnya yang punya rumah. Pajai. Ilo korassiri. La penya. Ya, tappana. Ih, aga, tujurukanna. Pasengngi makebbu timu nanda, nolo makebbu pesi suruh akal, ala korassiri. Pajai, silakan. Pajai. Iya, tu, ini pajai itu jawabannya. Iya, kesana. Jadi bagaimana? Selong apa? Ya, mosika kokoro ya ko, sekarang mosika na, mosika na kalau ma PKK. Ya, la ngambonai, la ngambonai. La penya, ayo tu, aga tu, la penya. De' magello iku dia rumah pe, Pak, utarima mana celengi. Oh, mappaketu ya. Yang penting, penting mutarima ya perlu ku la korassiri la sebung. Iya, jadi, tapi kau boleh. Jadi nih, aga, aga, aga lo nu. Surarana. Mana bola? Surarana pun mana bola? Pakai kaya. Baca itu sama-sama. Baca itu, baca. Aro tau we sesa, engka motor, engka motor napaha tau ro Aya Afrilia. Iya dong, banyak kade ku makkomeng. Kecuali ya kadang aga kare pembonai. Iya dong, lo korassiri. Soalnya ko lao na bahasa. Tapi kalau ku anu, bikini, oh, di Pak Ran pale punana bola, jana pake minre lo ko. Pajai teaka. Tapi willawi lipa'na punna bola napake, tapi ciungngi i malla pakkuenna iye bekka seppulo. Dega malla ko nyi, ko dapi terus terang. Habal timunnu, iko tona, iko tona. Dega agai. Weh, jalangkote. Weh, lakkep. Aro, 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 malla, aro, malla. Aro, aro. Tania malla isi. Icanti lakkeni anu kasma. Weh, lakkep bottimoro denre. La ilaha illallah. Wah, wah. Pada botto timoni nandar. Sakka, ya, tadi. Oh, cionge, cionge kalepanna sakka loko. Iya, coba. Pajai. Iya. 24. Iya, nak coba sakka. Aju. Tiaka. Tiaka. Lepa lah kau dah. Aku perlu perangkane sakka. Perangkane, perangkane. Pajai. Ika tudu punnana bola. Siaga si bola. Suami istri. Ketua nih, abotana nih. Loko, enre. Coba, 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 coba engka majabu, konreng majabu, cisem mani. Iya, iya, kau kira nak kena. Au, lain lagi te. Au, masai tak sakka. Lo ko siri, lo to paleppa, paleppa. Ira ikut lasam no mate sakka. Mate pitoi sakka e. Nah, i sakka, ila toka na leppa. Ila toka leppa, ila i sakka la sisa mi leppa na mate. Jadi bagaimana ini? Pinjam bajunya pale punya, yang punya rumah. Harus pakai? Dasternya, dasternya. Jangan pakai. Kena pakai, kena pakai? Jangan ya pakai ya, Pak Makelales gitu. Empat buka sih nanti. Yang daster, terus? Yang paling baru. Terus? Yang daster yang paling baru. Mau tanah nih, orang tahu, weh. Usul, mak, buat anu, buat virus, kamu ya. Kamu terlupa. Tapi terima toi, terima toi perlu kok. Aga, kelipaan sakka. Ajai. Coba lihat istilah. Linrona, linrona. Wajai, wajai tu, wajai, wajai. Lalai ke. Ai. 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 Itu, suara ada sakka tu, suara ada sakka tu, bukan suara sakka sama koro itu jual langsung dai. Pajai. Rese ki dia maaf ya. Iko tu, lo ko siri, iya to, iya, melo lo dongo, lo ko siri. Sakkai, mai gas, gas, gas. Ilo ko siri la sebung, lo ke bottimu. Jadi bagaimana ini? Ayolah. Caburakka isakka pekkena ya deh, lima lampa. Lepana. Heeh. Iko caburakka iko, jo kedi. Terima nih. Caburakka ulu kalepana ero tu matu dia di mer tu bola matu. Napa? Owe, de ola yang bajai tu masa bajai bajai. Masa lo kamu beli kasih tak benih eh? Kasih. Nak siri. Kasih. Cocok ni. Ni apa lagi? Pak, mana ni nyawa? Mana? Tapi lu jelo kiri kanan ke tu. Ni harus lo ke tu. Sila lihat. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Manje tu. Setil sih. Wih, rom printing. Acara aga ya tu? Acara aga ya tu, acara aga? Hakika anunna ko, lakkainna majjama tambangnge di Bombana. Tangga tambang mas. Pasti cocok nih. Lo ko pale melo daging na di pun bola. Pajai tengah benni melo daging. Hai, koe bawe. Polisi itu nakawal ka, nakawal ka, ya, selalu pajai tu, tu. Oh, Pak, namanya juga challenge. Pokoknya, iyo, terima, terima tuh, terima taruh nih, terima. Lo ko melo daging. Tapi lepoi, lepoi ke ambo na, anu, Sakka. Mana kan, nama suruh kan dia malakku ini malam, pau dulu kali Pak, nama ini Sakka. Ya, dia suruh Sakka. Iya. Lepo bulu kali Pak. Elo buka ya aku mulai pai ke, anu, museum ya, ke pada mbok ya, anu, Sakka lo buka. Iya, Kak, pajai. Lo ko gue mana, Kak? Aja mana ini? Lo ko sini, mau ke saya. Lo ko malah daging, napa tirang ya polisi den rekawal ko, mari lo ko. Lisu polisi, lisu ni, lisu ni. Iya, lo ko bolana. Terima kasih. Timunna, paja-paja itu, paja-paja, paja-paja itu masanya. Dia jalan makalai. Aga pale, aku yambo, aku yambo, aku yambo di yambo nai di anu diajak ke PK mangkaga apa dolo tauwe, dolo keras siri. Maksud. Dia lo ko pale na macipu ulunna, iyaro do. Matinro ni ga punna anu bola ketu. Tinro ya. Oh, lo ko bana pale bulu. Napatteri. Musipo ba ulunna ro punna anu bola tu ga. Wih. Hai. Sembarang memang hai deh. Makkeda ka ya magu pa. Makkeda ka ba cipo ulunna punna anu bola. Wih, rom printing. Ya, jangan dulu mau kau lu polo ini. Rom printing. Mana titi robe, napa kamat? Weh, bertemangka ini. Ih, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh, Titi. Weh, isape maponco alesna. Isape liwa lemma alesna. De' naengkalinga ma headset ka. Jadi bagaimana? De' pegate pusilang. Ambo ero. Ai, ai. Isape, isape. Isape nana, isape. Ai. Isape. Suro renge ku sape. Ku de'ga sape. Naloni madde ero sape. Lalengnge, lalengnge iya ko tu. Ya, siri metto na iya. Suro renge tu lo. Marissa we, Pak, iko tu di bolamu ji, di kampungmu jadi di macam kita disuruh ko. Tapi terkenal ko tu deh. Ya, hei, ya mau na undang ke pernah kenal kak, lo kok siri. Oh iya, mari terkenal gue gitu deh. Hah? Terkenal. Weh, tapi kombo we, timunna yang bonai, berapura sih barang yang minum nih. Berarti terkenal gue gitu. Huh. Oh, oke. Pelepas di oto itu ketu. Pelepas di oto itu di kampung nata. Napallepe banna. Tema. Jana pale banna de, bosaki banna di. Jana, jana banna bosaki. Tanya. Knalpotna. Tapi. Weh, pajai, pajai, pajai tu, Mbok, jai. Pajai no be, no pokor, Mbok, deh. Tipe baru beli cakko-cakko sipili naloko. Bos, awe, Mbok, awe, Mbok, masa we, kasi turun harga diriku, Mbok. Wah, ku bunuh harga diriku di kepala tau we. Oh, bapak ko mereka jawaban titi. Ilo kena siri. Pelipani bau oto, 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 oto. Weh, ayo dong cerita, weh. Pajai, pajai. Oke, begini pale. Masuk ala-ala ke mako gitu. Yo, atu, masa de na. Ko kala ko, buka itu surat dalam pake. Tempat. Terpilih gatu-gatu ni apa ko? Oke. De bengkel dong, de bengkel lo ko siri. Ageno pale. Amaskeri. Loko. Oh, masker, masakka mua. Loka tu masakka. Oke, oke. Iko, iko, iko gendong, gendong, gendong binenu, gendongi. Iya. Rengi, rengi binenu. Iya. Dega bineku kunyi, dega bineku kunyi, ya. Sembah, iya ko tu. Wela, isakka, tui. Coba ya, aku rambo nanya. Coba ya punna sakka anak, coba ya punna anak sakka, na kelas 2 SD uno ni, dia poga murinoe. Mana ke? Nale saya tanya aku. Mbah, pada bettoni. Suruh pelipang apa nogo supirna. Bagaimana, mau ko tidak? Apa challenge-nya? Tanya, Kak. Ai, renge, renge, sakka, renge, sakka, renge, renge. Oke, urenge. Berapa meter? 10 meter, ya? Meter, urenge. 10 meter, 10, 10, buka, 15. Buka pi. Iyo, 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 iyo. Buka itu, nah, buka itu, toli, Pak. Aku kenapa buka surat dalam buku? Oh, iya, buka masakkamu. Ini aku salah siri. Masker, bawanna itu buka, Pak, itu pasti mau masker jolo. Iya. Ya, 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 apa, ya, to ke bengka, Mbo. Ulokkai ko di Bone. Ke bengka. Apa? Di bengka. Dongo. Nama masker ki. Mau masker kecuali mu pakui. Nih, Bang Akbar, thank you Bang Akbar, selamat bergabung. Oke, guys, ayo guys, ayo guys, tetap lari guys. Keluar, keluar, keluar. Ya, ayo, narengai, narengai guys, narengai. Wih, narengai, narengai sakka, narengai sakka guys. Aga jaji jalan. Iya, nagendong sakka, nagendong, narengai, narengai, narengai sakka. Narengai. Ayo guys, ayo guys. Narengi sakka, narengi, narengi sakka. Ayo guys. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa yang sama, Bang. Ayo guys, ayo. Guys, ayo. Ipang Iting. Ipang Ra, makasih banyak Ra. Thank you Ra, thank you Ra, thank you Ra. Ayo guys, ayo, ayo, ayo. Gotong royong guys, pasti bisa guys. Ayo. Iya, iya. Gila mi temat kita robe mana. Ayo guys, ayo guys, ayo guys. Ayo guys, ayo guys, ayo guys, ayo guys. Ayo titip layar, titip layar. Wih, iya, wih. Dapat. Datuk Doja. Wih, guys, ayo guys. Cepat dimilih lagi. Cepat dimilih lagi. Pergabung saudara. Wih, wih, pemain lorong, pemain lorong. Ku tengok, pemain lorong, guys. Thank you, petani millennials. Welcome back. Wih, ko tengok. Perso, Perso, Perso. Ko tengok, Perso. Thank you, Perso. Pemain lorong, pemain lorong. Ko tengok. Ya Allah, Allahu Akbar, tengok. Magano, magano. Jadi layak kurang sekali, beda sedikit saja itu, beda 100. Nikah. Iya, iya, iya. Diam, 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 diam. Mobil, mobil petani milenial. Thank you. Thank you, petani milenial. Thank you. Gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Jadi pakai ini mau bitu ngamuk ko matu semua ko pajello mau apa. Ko sakka, jatuh ada melokor apa piting-piting ko sakka, dicoli to ko sakka. Ini ko siri. Aku ko sakka. Sakka ko. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa, Wais, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini ko siri, Andi. Ko sakka suari tona ko aja mo tama ko di sakka la sebbu. Dikit sakka. Dulu kita sakka apa di kedai? Ya, biar mau peka. Ya tona makebbong, ya tona di sebbu, ya tona kebetu mu, ada kurang sire, kasi ko di hebat codo-codo. Ayo Andi Busta, welcome. Ayo guys, tap layar guys, ayo. Itu milenial, orangku itu ambo, orangku itu kesiangku lihat. Orangku itu milenial. Oh, orangmu, wasi, pederniku ya, lo mai. Hede ko sakka. Mau kan masuk tapi ko di. Lawan apa ya? Lawan siri. Iya, masa marah kita tidak aja. Pejuang ini. Sekarang. Pakai hijau loh. Segi apa mau pakai sekarang? Aga? Sulara laleng aga mau pakai, sulara laleng makkunrai. Makkunrai tu, makkunrai ka, makkunrai siri. Ada ballo, ada dong. Colo. Wih, guys, ayo guys, saya suara lalonna makkunrai na pakai. Tete layar dulu, keluarga berantakan. Mati le campak tu gini kok, Bang. Ayo, guys, ayo. Itu kok, kenapa nih kita lo mape aja lo. TKI Roca, thank you. Salto na, salto na, kurang manakka na. Ya, salto tuh. Ya, kemana tuh, kayak salto tuh. Au, salto na ya, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakal. Ayo, guys, ya. Siap-siap, guys. Siap-siap, guys. Ya, ya Allah, tuh salto. Putihnya, bos, senggol dong. Ya Allah, tuh. Petani milenial. Thank you, petani milenial. Bukan salah lah, mengaku masker. Lo ngopung. Ya, berdiri ko supaya dilihat. Thank you, petani milenial. Thank you, thank you. Soro-soro ko jadi pada kita buka ini. Ya, Kak, iya, kena siri, iya, kena suruh paham no, ya. Sakka, oh, Sakka, Sakka, dedok deh, dedok deh, dedok deh, dedok, sorry dong, sorry dong. Ya, warna agen surat. Angka bukan ya, Ti. Akani, ya kamu sede sih. Tagali, tagali, tagali. Jadi, tai, di spin memang sih jadi, tai. Wale paha. Anu, jadi, tai. Jadi, tai. Lori tanya. Mai titir. Ulfa, agak mana itu anggotanya kerja mana TTP deh, Ulfa. Agak, Ulfa, kalau deh, lo siri. Magi. Ulfa, kata mate piku di. Di ursu, gatino, ha. Murani? Ini gati itu. Nih, madeng pakin apa manu, nih? Oke, macileng. Ya, pakin. Iya. Atau apa ini terus? Angolo ko dia aku. Bengka matu ka, bengka matu. Kenapa perampok tu? Ai, dia mana? Tadi na tabin. Nasaba tok masker. Soro ke saya itu. Tapi itu, Titi. Sesuai lah. Titi. Nih, paham ki, Wi? Dipakai. Ndak, nah. Harum ji, jangan lupa saya, harum ji. Pakai, pakai, baru mami. Aja, bahaya, pokoknya aku kawewe, ndak boleh terpancing, masker, ndak boleh. Masker, serius ka masker, jemmu model, sura laleng. Lapis dia warna apa masker. Kayak masker, sedangkan tuh. Ya, tujuan, tujuan nonrong anu. Nonrong batu-batu, nah tujuan nonrong batu-batu. Ambo, ambo, mabbolelong, mabbolelong. Apa tadi ini? Ini tadi mabbolelong. Pakai ni. Pakai ni hati mami. Pura situ kutamu mau geno. Makkutako kah? Iyo, ae. Oh iya, sapi. Oh iya, ageno Cina. Doi, model anu. Bangsana Spiderman, matanna. Mabbolelong. Pakai kacamata. Mampu, Ci. Apa ni? Betul ni. Ila kurang siri. Mesti lepas anak ini. Heh, elomu? Ih, pakai. Aga bana, boleh pakai. Ih. Dia sambil mecki. Awe, awe. Awe, dipakai bamba. Ah, bolelong. Artinya sila pikir yang aku presker. Melipuno ko kah? Awe, Mbak. Awe, Mbak. Jadi na pakai we, pakai we, jadi sportif ko di. Maka ada kuwaka bini, kuwaka tu. Ati na, tanya ati. Pakai ni, napa mamecki? Challenge na buka iya tu kutamu, kema toko ko tu buka. Ya, oh, pakai tu ni tu, boy, cantik begitu, bangsana aneh orang Konrawe si mamu tu, tapi. Buka tu suaramu, Mbok. Buka tu suaramu, nah, buka tu suaramu. Buka tu suaramu. Suara lalai kulang suruka, oh, ja. Buka tu, cuy. Magai? Gas ni. Oh. Guys, ayo. Kau tu buka, kau tu buka, kau tu buka. Hah? Diali pak aku nyenju. Bukai, bukai, ha, bukai. Angerang, ah, belok, siapa bukai? Diala lelo kana pelaba keluarga berantakan, mabbuka suara ko ni tabe keluarga berantakan. Ayo guys, buka suara guys. Buka tuh guys. Ayo guys. Ya, kalau ini nyala. Titiro. Ayo guys, ayo guys, ayo guys. Solusi. Ya, nah, buka tuh suara ada yang bodoh guys. Ayo, anu, nah, buka, harus buka. Sepilih mah tuh, aga lise'na iyaro kutamu, mana ketapa maloppo, iyaro hiraka iya, aga lise'na. He, iyaro kutamu aga lise'na. Sina mitai ku aku menakko, sina mitai. Oh iya. Iya, sepil mana ina aga lise'na. Guys, bisa betul sulenu. Guys, ayo guys, ayo. Giliran Ambonai guys. Giliran Ambonai guys. Giliran Ambonai guys. Ayo, ayo, ayo. Tenang ko, Bos. Tenang ko, Titi. Masih ada saudaraku di sini. Tenang, masih ada petani di ini, masih ada Bang Akbar. Ini masih banyak keluarga berantakan di sini. Ini lah penya ini, kami memang bicara lah penya ini. Mulai mau paham bicara ko tu. Mulai mau paham bicara. Mbok, eloko makkutana. Eloko makkutana, Mbok. Politik kalau matanna bene nombor tepai ro diko, cantik-cantik na bene nombor. Itu. Jadi si Mami cepat bangun tu. Guys, ayo guys, ayo, empat mawar guys, empat mawar, empat mawar, pemain lorong, Sulti bekas banyak, dua orang lagi. Guys, dua orang lagi guys, dua orang mawar. Wih, makasih banyak orang baik, Samsul, Arif. Di milenial lah. Thank you. Kita akan melihat sepil Cina di sana, agi sana. Karena itu yang jadi pertanyaan saya. Lima loppo. Ayo guys, ayo guys, ayo guys, ayo, ayo. Kerasa. Ayo guys. Ayo guys, kali dua, kali dua guys, kali dua, isi kali dua guys. Kira kah sedih. Landi tinggi. Ayo Ambonai lagi, wih, tek. Sakka, pada aku Sakka. Oh Sakka, pada aku Sakka. Aja nama mana kali Sakka. Nasib. Bang Akbar tinggi, Bang. Tinggi, tinggi, Bang. Tinggi, tinggi, tinggi. Kita akan melihat. Woi, aja usah. Saudaraku Andi sehat walafiat nyangkut. Ke sini kita akan melihat apa yang ada di dalam anunya Titi. Kemarin saya ketemu tidak ada isi. Apa ko kalau ko pisang mi mubo sulara lalemuna? Dia itu kan turun itu tuh mabela ki. Mabo aga we tu. Mabo lelong. Tidak, saya jadi pertanyaan. Saya kemarin ketemu sama Titi Robe ini, dia posturnya kurang lebih sama saya, kurus. Kurus. Sekalinya pergi konser, mundur ke coba kuliah. Mundur ke coba kuliah, Titi. Magai. Mundur ke coba kuliah, mundur. Lipa ka. Anak kemelopro. Ternyata golok kasti mutaro ke tu lah. Accolo. Tek matoki to si itu tu, Pak. Kuma ada punya keluarga berantakan coba diulang. Itu. Mere aga sana masker ta tu, du Titi teko melli. Enjeng, timu, opa. Ai. Itu si be Titi ko lo di kala pa mapakkoro di lo di aga iran. Ette mutoko. Alo mette de wakkebong. Mere aga sana tu selerang, mere aga? Hello Kitty. Maskernya, Le. Jangan so, iya tudu mupake, napa mu lo buka? Denre mani. Ha. Bajujur no, diala lo mabbeli lo ko denre meni lo mupake. Mabo aga. Jujur. TPI. Hari. Itu kamar komputer ya? Apa TPI? Maskernya. Aga? TPI. Buka. Buka, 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 buka. Ya. Buka ero. Ya. Tapi lise'na na, aga lise'na, Pak. Iya, iya, penasaran ladde' ka, iya, itu aga mutarongai. Iya. Iya, massobbu to. Jadi si massobbu. Yang ngare ni sobbu. Ayo. Bebe lo lembo naik minta susu. Bebe lo la kelas siri. Thank you, macam di bolaku. Ini rasana, makecil ya. Cakoro, Bang. Coba. Tei, tei. Sepil. Aja, Kak. Aga biasa, Titi. Di benta matambo deh. Oh. Ada caranya itu, Mas Pil. Ki, seakan-akan tidak Mas Pil dari Benreng. Dena mangollo ke kamera maniki. Iyo, tidak sporty. Mundur ke dulu jauh-jauh, mundur. Cukup ramai nama rupa. Mundur poko. Denu le TikTok, denu le den ko ladongo pangka tuti na TikTok di bajumu. Ini lipa-lipa kan boleh. Masalah apa? Moto iya. Motoi. Mau apa ko tu, Mbok? Mau apa ko, Pak? Di kampung coba di bolaku, nah. Mundur, mundur. Mundur ke dulu deh. Sepil nih, sepil nih. Lise'na, lise'na, aga lise'na. Manengka tappa maloppo. Monto, monto. Apa le malah dokoi? Ngerata moto. Macam mana ga? Ti, pai Titi dia begitu diajak bicara. Goligo. Titi. Aku ikut apa deh? Oh, depan, depan maju. Oh, depan, depan maju. Aku ikut mereka, aku ikut mereka singa. Katulu-tulu deh nih, nu. Terus, terus. Ih. Buka gatti, buka, iya, lise'na. Nyana deh, dia bela terpancing. Yang penting boleh buka. Cau no? Lokko na mo nanu depan. Ini depan, depan maju, aduh. Asa ka puji-puji teppana ro. Le, udiamkan ko kau, udiamkan ko na. Oh, penonton isi muru-muru. Tapi ini aga lise' tapi ko carana le maloppo. Mawe Titi ro. Aga he, kutang anu, Ambo. Kutang monto. Monto, monto aga. Aja napa karo kambo, weh, welo tau ka. Iya, jana pele de. Pake ni jelo pele pemeng. Selera lelo. Pake ni jelo pemeng ke kenapa ya pake ni. Pake ni jelo pemeng. Pake ni, wi. Jadi cau no. Lasron ni. Lasron. Awe, Titi cau ni. Iya, hai, medde toni sakka dia. Ini kau ringi ko ni medde mani na. Lo mani medde. Magi sonti, Ambo. Lo tona pe lisu. Oh, jadi boleh sakka. Hai, itu. Bilang, bilang, walau, walau, udah, assalamualaikum. Itu dulu. Ti. Ti. Ih. Bau. Di, sebenarnya kasi lo, naso buru baunna anunna. Baunna aga senna. Baunna asur alalenna. De nulle pergi semaka desi sama boleh dong. Petani milenial, thank you, thank you. Bang Akbar. Partnerku ladde, User, thank you sudah bantu, sudah support. Teman-teman yang lain juga, thank you sudah bantu. Tap-tap layar sudah bantu, bercanda-bercanda. Ya, intinya saya, ya, ko digabung, ah. Degaga cawa. Bang Akbar dapat trofi lagi. Thank you. Next time kita mabonga-bonga lagi. Ah, ya, ini Titi, Pak, begitu. Ko dikala na, lain balok kala ki, lo dikala lena macolo. Ih, saya pakai cece dicuali denre aga, tapi nggak aga sih pakai cece. Bapak ralada tu sedih. Makkunrai iro. Itu lecci. Rennu beda itu lecci. Oke, mi pale pamit ka dulu semuanya, teman-teman. Thank you semuanya. Besar, next time lah ketemu. Oke. Thank you, thank you so much. Makasih. Soro lempu ka iya kacambang. Penuntutku. Mundur dikit dong, soalnya cantiknya kelihatan. Cueks. Oh, male. Aku tak perlu bahasa apapun untuk membuat aku cinta kamu. Halo. Ugi, ugi, ugi agiki orang Bone. Kuning sitawa, halo Kak Isul. Iya dah. Tap layar dulu penonton. Calon istriku, Emak. Calon istrita. Kalau calon istri, calon istri itu dianu, dinafkahi, Bang. Sanggup jiki nafkahi calon istrita ga? Bolehkah aku solek ke rumahmu? Oh, no, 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 no. Tidak boleh. Dengar, dengar ki. Hai, kapan ki lagi tayang? Mana bapakku, mana? Dengar lagu Indo dulu. Reppa kepalanya ke Tambonai. Bang Roy. Halo, Bang Roy. Panas pembe. Mapella sekali he, siloja di luar hemmo. Halo, Ndikku. Ih, nappa nama kedaro ada Bang Roy, Ndikku. Sapa dulu cantik, halo. Bapak liwat sedih silona. Selamat siang, Kakak Iddalo. Itu terngakak si asli. Apanya terngakak? Kamu terngakak apanya? Panas sekali di luar. Sapparaka jodoh, jodoh. Aduh. Sedangkan saya sendiri, Bang Roy, tidak aku tahu siapa jodohku. Baru kau lagi mau kecerikang, hamai. Terlalu cantik kedo, Masya Allah. Sapu semuna, lono langsung botting ga? Mau miki langsung kawing, menikah. Sepupuku saya mau taruh langsung nikah, Bang Roy. Bukan, jangan ki bicara begitu, penonton. Saya cuman teman di film, guys. Jangan cuma tapping sembarang, bukan ke istrinya. Mau ki lihat cucianku itu, cucianku sebetulnya banyak sekali cucianku. Mau ku banyak sekali cucianku, mau ku lipat. Saya lagi malas. Naik tanggal 15 tuh, naik mak tuh, naik di mana, Bang Roy? Naik di mana, Bang Roy? Bone. Kukira banyak ada ji anu, Coffee Banana. Dari kacambang tidak sanggup ka mappeka-peka. Baru 10, 12 e. Kalau mappeka ka de gaga kacambang. Gaga untukku. Masa sembarang. Sembarang mui ku Bang Roy. Sembarang apa? Makanya ke di atas terus, udah maga. Tapi de ulle sombong ni naselingkuhi ka. Ui, tania peddi cedde. Tania peddi cedde tu Bang Roy kalau naselingkuhi ki. Kita itu Bang Roy, suruh saja mi Mama Ajita, Carikan ki calon istri, jangan meki kita cari. Mamata mau disuruh. Peseni mega mua makkunrai. Ya cari mau pale sendiri. Cari mau pale sendiri nah. Sedangkan saya sendiri nih guys, tidak aku tahu siapa jodohku. Baru saya jalani saja. Mau ka nanti pergi jogging, lari, lari, lari. Jawab, jawab musapparakka macam mana masempo to papa penrena. Oh, dia apa gaga Jawa. Bang Roy, betulan ka Bang Roy. Ku kasih kenal ke sepupuku. Dewa cantik. Macam nasu, macam maddupa tepole, macam marawa orang tua. Sepupuku, tapi iyaro macam aku, oh, jena iyaro do macam anu, maggado-gado metto Bang Roy. Aga gelo manre Bang Roy. Tapi satu syarat, itu sepupuku harus selalu ka sama-sama. Ada semalam di sini. Itu kayak Korea-Korea. Au macommo ka tu, au macommo memang gitu. Kasi ketemu ko nanti Bang Roy. Kalau ke Bone ko nah. Kasi ketemu ko, tapi traktir ki makan. Pakna, de tu na jaji. Aku de mentraktir ka manre. De pasti runtu ko. Manisnya orang Bone, halo. Tum hi ho, ab tum hi ho. Zindagi ab tum hi ho, jaane bhi, mera dil de bhi, mere aashiqi ab tum hi ho. Ndak usah, Dek, ndak usah diedit, ndak usah. Ndak usah ya diedit ya, ndak usah. Oh, Idda ye. Mau ka keluar ambil krimku ini, tapi tidak sanggup ka dengan matahari. Dua pelah. Waalaikumsalam. Penonton, tap-tap layar ki dulu penonton. Tere bina, tak kenal maka tak sayang. Halo Bapak Aliando. Digai ambo ta Idda. Pose ki we kan, ndak bisa ka pose. Mau ki pose kayak bagaimana, ha? Enggak. Tunggu nah. Pose. Suruh ka pose. Bapak pakkala-kala ulu bapak ni, jangki baper lah. Enggak. Kak Uga. Zindagi ab tum hi ho, jaane bhi, mera dil de bhi, mere aashiqi ab tum hi ho. Karena habis kulihat videonya kemarin, sekan. Kalau masekan, guys, berarti Anda kena prank. Mendalami tuh, mendalami. Harus mento masekkang kalau jadi bapakku, mau di dunia nyata atau di dunia hayalan. Harus masekkang. Ab tum hi ho. Terima kasih, Hantu Rimba. Produk Sulawesi, hai. Orang mana? Orang Bone, salam Bugis Bone. Terima kasih sudah absen. Cantik, Pak. Terima kasih. Absen ki dulu, guys. Tap-tap layar ki. Kalau ada kointa isi-isi ki welku yang ini nih. Nih. Isi-isi ini, guys, isi. Terima kasih, Produk Sulawesi. Masuk ki ga di episode selanjutnya Timur Kota? Iya, insyaallah. Tunggu saja mi filmnya, episode 69, ndak lama mi itu tayang, guys. Tipeku, tipemu bagaimana? Tipemu yang kayak gimana? Kayak kita, sayang. Aduh. Sayang gak tuh? Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tap-tap layar dulu, penonton. Aduh, meleleh. Meleleh nggak tuh? Adakah? Apa ada? Ada apa? Kenapa na sepi sekali ini kodong? Kenapa sepi sekali? RC7, welcome. Stay mana? Stay orang Bone. Stay di Bone. Bahrul. BGZ 69.